Ӕхсӕнадон транспорт къуылымпыдзинӕдтимӕ кӕй цӕуы, уый Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ хорз зонынц, уӕлдайдӕр изӕрыгӕтты ӕнӕбары ӕрлӕууӕны дзӕвгар куы алӕууынц, уӕд. Хъуыддагмӕ йе ргом аздӕхта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ хъӕппӕрисӕй йын сарӕзтой сӕрмагонд къамис. Абон йӕ уӕнгтӕ рацыдысты горӕты уынгтӕм. Цавӕр фиппаинӕгтӕ ссардтой ӕхсӕнадон транспорты куысты, уый сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ горӕты уынгтӕм рацыдысты сӕумӕрайсом. Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарджытимӕ сгарынц ӕхсӕнадон транспорт. Кӕсынц, маршрутон такситӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уымӕ. Адӕм цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ фембӕлынц ацы хӕдтулгӕты сбадгӕйӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ис ӕви нӕй, уый дӕр. Адӕммӕ ис алыхуызон хъуыдытӕ. По-моему, это неправильно и все. Неправильно? Нет, конечно. Почему? Люди спешат на работу кто куда. А вообще довольны тем, что пытаются навести порядок? Ну, если пытаются навести порядок, то нормально. Если пытаются. Ӕхсӕнадон транспортмӕ кӕсы сӕрмагонд къамис. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарджытӕй уӕлдай ма къамисы уӕнгтӕ уыдысты республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады минӕвӕрттӕ, уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы кусджытӕ. Адӕмы бӕрны чи цӕуы, уыцы ӕхсӕнадон транспорт сбӕрӕг кӕнын бабар кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Къамисӕн разамынд дӕтты вице-премьер Икъаты Русланбег. Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарды управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм рейдтӕ саразынц ӕрвылбон. Ныфс сӕ ис, ацы фарста бӕстонӕй кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Контроль будет проводиться на... Нӕ хъус дардзыстӕм Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт муниципалон маршруткӕтӕм дӕр. Мадзалы сӕйраг хъуыды у Уӕрӕсейы Федерацийы закъонӕвӕрды ацы къабазы закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кӕнын. Ӕмбӕлгӕ министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй адӕмы ласӕг транспорты хъуыддаг кӕд бабӕстон уыдзӕн кӕронмӕ, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ цӕттӕ сты дарддӕр кусынмӕ. Косӕн ма косӕн, цӕмӕй нӕ фегъосонцӕ ма нӕ фӕййинонцӕ нӕ адӕн, кӕцитӕ цӕрунцӕ горӕти, нӕ кусти медӕгӕ ци хуарздзийнадӕ кӕнунмӕ гъавӕн, е уой куд фӕййинонцӕ. Ма мӕ зӕрди уотӕ ес, ӕма тагъд рӕстӕги еци гъуддаг къохи бафтуйдзӕй. Ӕхсӕнадон транспорт басгарынц изӕрыгон. Сӕ хъус дарынц, фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы ӕви нӕ, уымӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мадзӕлтты фӕрцы адӕм изӕрыгон афойнадыл сӕ хӕдзӕрттӕм хӕццӕ кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.